Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngo Priyanka Sinte, Priyanka Sinte Official sopé anu ako video lopé appíngém ako lékoda kumríksudungko, odokké silo ngo émpé mane dudura dudura mane okkom iyen okkom iman émna méngku méla méla dula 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 lokké méngkang. Prank call ko ipé émna na karon nolu prank call lém aipé support dak. Odokké oino video dekko bidagom nolu kané linma. Émpila ngo silo méngkang, क्यों ना आज थोड़ा सा मस्ती कर ले। Émpila prank call ko mota barung. Odokké prank call ém séko moiji émpé thumbnail ém kal kadungai bopé. Angkanun konangko. Bísin YouTuber ngé, Atar Porismita émna dung bíkké. Nolu kalaipé bík channel dém. Odokké okkom nanu luye boni, odokké bím phone call kapolai. Baru phone call kapolai. Miss call bipotang na karon waiting la dudibo pare konang tani itu. Busy gamna dunam pidak. O, nila churungku, tukpoto. Oh, hello. O, okkom idun? O, no kangkin mai baru ngom. O, porila dungane? O, édé ngolu short film ko bonaipé émna matagana. O, no time paine émna. Ngokké sin YouTube dung, YouTube channel ako na notun pé khulitak. Odo no kangkin mai baru notun khulituna, aro short film do nom hin goksuduna. Gilai ne? Ngo Gogamukh sokké. Junali Doley. Junali Doley Official. Ngo kodémpé video bonai mada malang. O, baru émpé appíngké ajok okai ke gamdak baru. Ma ada muna nokka ko exam sin choliye bom émpil time paine pamane émna. O, exam ada lade ilai ne ilamane. Supak tu émpé okayong abnei. Odok pisot da ilamai ne kuma? February supak ngolukké final exam dém March do binamo yamai. O. Ada muna lagi dangana nom actress pé dém bipé émna. Ada muna no, mane appíng oino oino mane notun notun okayém lagi dak je actress pé na, ako irbo da ini tu lumol kale mana me. Émpila notun ko ijon pé émna na. Ma, édémpé poisa biya bona édémpé. बहुत तेज हो रहा है। O, ilama bona kumam? O, ma, jentene time ko lalen lai ma ilama bona. Ajok akagam na nom phone taka bona. Mane ajok actress da ajok kapo kampa lagi da na gila na ngor kete kapo ma aje. Kapo dang no aipé mane cute dang, mane morom lo kadang na, odokké mane ngolu yumma ona mina kao. Aya. Ngolu mane actress pé yumma bo je émpila lagi dunga na. Baru ngok channel hin iligia na, odokké nom poisa dém biya bona. Mane édílo idago mane édí poisa dém no lagi luto pona, ngo poisa dém nom mane biye bona. Ako? No prank ma tu nuna. He prank ma. Prank ma kapil prank moin mane ngo lagi ru dunga na actress ko. No kangkin se kai dune? No kangkine, no kangkine tu kamang édémpé. Kangkin kiri de ngoluk lokor kiri de tu imang. Oh. Ada muna no actress part pé hekai ma kindaga mulong lubilang émna matagana. Jang baru. Mata pana ambai hukude kangkan kangkan konang da tagam sundo mana. Nokkampé kangkan maje. Nom kangkitang mala, ngo longko Ghilamara dong gípalla gíkatu. Thoko apa. Odo nom kabek tanga da. No, ada Kinma no dé nolukké dé daily market ko dupo odo gídagapé no. Acha. Ngo tatpé lage. Ngo ame gari dokké ngo tatgu tara tomana. Émpila néna. बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। Ho, sékémpé tatdan? Hék Priyanka? Baru bím bík video sin kadak baru ngo. Kangkindak baru bím. Ngolu kangkin kamsula édémupé bona aru, ajoné bona aru. Bíng nok number dém bitagai. Miss call pai dangkan. Kinmang dé, ngo bamar nídak do nímur sotopé baru. Baru no exam dé édíl khotom iyéné ké? Exam dé ngolukké kai test exam 19 tarik dokké dung, supakké 19 tarik dokké, odokké aru final exam February 20 tarik dokké dung, March do bidangoye. March do okoman time paye. Kapo paye mane, odo kape. Oh, ma poisa dém, oh, poisa dém édík bimíla iyén? Ma, émpidakkom poisa dém ikinyé pé émpé poisa dém mane confirm la lemíl ngosin lalen suno baidak bona. Mane oinupé sin. Ngosin ikima, ngo mane ané padém laine na, ngo karon mina kago to. Nowong ludupé ngok matsé mane mímbír madém pidam na, kama ngo mina kao émna pé ngom ludak tani gare da. Émpila yam ngo madera nom actress pé langgela, ngo ané padém lapa bom nana. Ha, Isora. Baru, odé GDL YouTuber meetup do ngosin gípam na médung Priyanka gokdai. Acha, ríksulapé. Odo ríksulapé baru émpé kinyé pono no beral lagma maidak bona. Baru odo poisa dém, ekta short lokkém 5000 dé aiyén. Édémé na, ngosin kinma je émpila ako édíko no koi je émpila na, town o duna. Oh, ilídan ilí mane kumam. Aida, aida, sesta to, émpé aiyé pé émba. Ngomsin édémé ludaga émpí lupak khulilík tu bona ngosin. Odokké idan na ajok heavy o gampé ipam na médung na. Oh, ngomsin gedangai baru gela supak high secondary bingabla BSc pass la supak ilík du bona aru mane ajok heavy o gampé. Mane heavy camera ngam lapam nana. Oro mane heavy camera démpé kapon kona ngai to kapon ngai mala. Émpila na nom jogajog tagana na Priyanka kolo phone number na ngai. Are, bí Jontuna majon mala pile keo di dibo pare. गजब बेइज्जती है। Prank ma, kapil prank mo eneka. Édémpé ikabo sim sirok juk so. Biswas guto kuma baru. Baru March do ríksulangkupé, émamílo March do molangkupé. Dei. Poisa 5000 i? Poisa dé 5000 i? Oh, actor dém sékom lamang laiyén? Mane no sékom mélík so mane ngoluk Mising so gompa mane okai video sido igo nolok akko lapam na médung ana. Mane no sék lédíl ijon sulídan? Ngo sékom sine marbo ngo ijon sulídak émna mai kama, appíng dokki ngo ilídak, appíng dokki ngo hino ila ilídak ijo ilam kela. Sé mane sékom no mélíksuyadan mane édém ngo mane contact la lépayébo na, supakké contact padak tu karon. No mélíksunam kamane kumam. Ngo mélíksunam dung baru dega. Odokké no sék lédíl ijon sulídan édém contact biyabo na. Ngo édémpé mélíksunam, appíng ko mélíksunam abo. No ane select suto. Hobo baru. O, GDL YouTuber meetup do ríksulang ko ngo hingge. GDL YouTuber meetup do baru ríksulang. No kolokkam do? Ngo Gogamukh sokké, Gogamukh Parghat. Baiye, baiye bona, Mineka baru baiye, ngo baiye pa. Baru, mímbír mane ki aru boro langa bona, BA CA pass gel duna bona. O, kato mane, ngo boro lalung. O, baru. Sékai nokké kangkin dumíl kami tobo pana. Baru. Kema maye de. Hey guys, kap katon silok prank call sém. Kaisa laga? Mane, ngo Hindi lunam aipé tanyidang émdang na mane. Aipé yirkana jomonidang émdang na, aipé ngom yirkadang ngo Hindi lunam sém. Baru ngo ekdin akon ngo ekdom pura din tu ngo Hindi lugel nolum léngkanye, ngo lukinye lukin mane. Mane ikin gíkin mana magedem ikai gíkai sumulum kinye ni, émpila ngo baru odok loi video ko bonaiye. Hindi ong luyena. Lukin mang, lukin mang ngom appíng bhakham hikisula nam da ké paisudak. Émpila ngo ajok try try la supak dunggela odok ngo hikisuyeku. Hikisugela nolum mane édí hikisuto édém nolum noluk agolo lukan na kaye. Aidana aimang lubilang baru next video do ngo Hindi lupam na madung. Mane nolu ngo Hindi lunam talu talu man. Comment box do please lulang, karon ngo aipé ngom yirkanak tani ngo Hindi lunam kírídé tanying émna mane aipé yirkandak émna. Émpi luyo luyo émna ludak tani kírídé, odokké émpila ngo lukai sukal kaye ngo ikin gíkin mana magerdam ngo ikaisul kalídak na hikisul kalídak ngo. Ikinye ne ikin mane hikisuma pun okkom ikin dani. Ngo tu hamba video ko sine ikinye émna mosumangai, odokké supak id gíla supak agom koi lukin dungku ajoko, ngo hampa sin camera ko lukin mangai. Odokké anu mo pa ngo Hindi ko sin lukaisupoi baru kedin man ko lukaisugela. Noluk agolo mane one day only Hindi. Hindi language lo ngo lupo sukal kai noluk agolo. So, édé longo do baru ajo kedin man ko dura. Odok pisot, kedin man pisot pé nolu kabegye pa. Odokké exam khotom na guys, pura mépol dungai, odokké mépol ayam, odokké ngo video sém moru bona supak, prank call dém. Karon nolu inu video ilík dak ilík mulo. Odokké kangkuma mane kai émdak émpigela kamang. Nolu mane ngo inu video monam kírídém nolu kalíksumanam pa mérak émpila ngo silo méla prank call ko mopo na moto bona aru ada kone ada ngok madam tatkin topa karon ngo tu prank call mon duda. Émpila ngok madam tatkin nai tobo pa. Émpila bí ajoko tatkin tatkin nampa luto baru. Ki koriba aru. Okolok pai ni, oinu jugali ko mago popain supak okke. Ngok madam tatkinam kabong. Mogu to kumabong. Émpila kídí mane entertainment ipam nama takan édé gatomang. Karon bí ngom tatkin kanam pajok ansu ansu lagom da luta kanam pidagai. To eko nai, silok video sém sémpai ngo upload tubo na noluk agolo. Karon content kama bildungai, content kama ngelang ngo sémpa bonai gonungku. Prank call dém. Content ngokku jodi okoin kama ngo prank call dém padak. Odokké GDL YouTuber meetup yampo bo 16 December. So guys, ngo pura excited ladung. Gípam na, odokké noluk appíngém ríksuyem na pura ngo méla, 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 méposuldung, méposuballa dung, ngo tani sé méposuban mulo ngokko inu papa idaku ghotona dé. Émpila ajok posogam duk baru. Émpila ajoko mane. Control. Okay guys, silok video sokké ngo gíku papam na madung karon ngokké video sé dek karai kabo. Dek karai mul doli nako kali maje. Agling sapa ké boring pa kam na ngo silok video sokké gípak kupa bo dei. Odokké next video do ngo ríksuyeku GDL YouTuber meetup lo. To odok video dok lagangé, nolu wait la dutok. Odokké ngom samu paya la support la ngo aipé aipé mépodak. So guys, silok video sokké ngo Priyanka Sinte, Priyanka Sinte Official sokké appíng kolopé kumpa sugela ngom samu pa ayala dulang mépo dulang appíngé, odokké ngom samu pa support la dulang lo dise. Émgela silok video sokké. Bye bye.